Dorok bahai tungbai KHAIKHE hukam no tungbai nah nei ge tini noroni bagai tesa video ketal tui feke ang tiprao orchestra ya ba superstar khangke oro nungoi chawoi sui KOBOR HAIKHE musamani video no inge phaidi bisikok seawoi video chengma phajing chi thanglai sinai musi sasine dorok mera sera khopsa khomni man nungkhang ke no sui KOBOR waijama heke waijayota iko tui buri rong no buma bu phani mukhang songnai rok dorok otai buri rong no mera sela hingkang ke iko rap sep khaija go hune khnaya da ba iko ta borong no taibo Mia horobo bini cilabe breakup khana ya ba mela rogo te ke sui KOBOR musama heke musau ne breakup khana ke apte ke no kotabo ano khoipe ni musau ta bo likmo sana musu ya phano ma sawo ti ko rok dor rok Tom sasine o shinjo hai bukuk sui KOBOR hai buma khang o khuk siro no le ta phunugi selangu wang ni loge wancha da chilang khabo tipra sanole solya bo wancha nungna bole abo baino chajangmang tabuk daksan tongni ra tebo tabuk bini abo bayung jagli yangke ba daksanoi tongkhata bo dorok baro sinjo bukuk funuk tongkha bo chungnaina musuyani ni bukuk chung selengbo buji khada o bukugo tukjamang tabuke busu war khani de nai tongtomo wan chugoi bo punro wa video khai tongma kala ke sabo dorok bini bagoi te boron nujagli ada bo kana bini bagoi te borok kori khenao punbai no thuo punbai chawo pundo no khayung kana bo dorok apti nung nai bini obo taya apti sarang yana oboni gune bo boron no asuke maya khayuni ada bini bagoi buriro kori kha dunia bo punbai no kaija go punbai thuine bo punbai no khainai bo buji khang laura jat jene dorok haba khokchang ma haike ri kanoi bo haike video khaya ke borono buru hinjagli ani ada dorok Bule akai khaute pen bara rig bara gonji bara kan kani video khema rok nole dorok aipano atu layu ta ba haba khokchama khairok nge te ase khikro rok se koilik baile ke phunu tongni ada dajana musung tak tongkhana bobo Lugu yak rohoroi bobo borong hinma haisa to muklugo masasu da tong tos tong na masasu obon guni bini yak no khikro phajing rohoi nobar sima haikheita tomo tu tungja khana ke saja kana boni gunoi aike mihin tongu yota boya uklugo Zakane bini yakno uklugo rohor bo buji manli yangle tomo braro kan kane video ro bak salamna nangkha bini obo ba sijago stong suble te kisan bogo kanya bong khari grok laura jat mata khrap jingo te buri rono nu khangke ang loi khumo ngeso dorok tenini video asungno nke malai firano te wisa next video nke ani YouTube channel ketal dorok nke please ano support khedi ang noroni bagoi tebo kaham video tunani bagoi ambo try kheyano ngeso let's buy